Ballade casquée de la parfaite admonition. Le verbe à ceux qui pédalier, le discours mitré, la faconde, la varoise du chevalier, à Poissy comme dans Golconde, et sourit le pleutre immonde. Mais, loin de tout bourgeois nigaud, hurle ta palabre féconde, sois grandiloque et bousingot. Bourget, ce fameux bachelier, cultive, pour les gens du monde, quelques navets en espalier. Oh Will, monsieur d'Orchin monde, et paravé joue, est-ce Clarmonde? Qu'importe, fils, baise Margot, et Donnassol, et Rosemonde, sois grandiloque et bousingot. Décrit un geste singulier, pousse un juron admirabonde, voici venir le timbalier, qu'à Hugo Bouchard d'y répondre, conquiert les îles de la Sonde, et un royaume wisigoth, parta du Randal sans seconde, soit grandiloque et bousingot. Prince, le seigle à son ergot, et dit pour vivre sur la ronde, piqué châtien la map monde, soit grandiloque et bousingot. Ballade de la génération artificielle. Wagner, chimiste qu'exténue les grimoires du nécromant, distille au fond de sa cornue la salamandre et l'excrément, et le crapaud que, doctement, assaisonne la verte oseille, pour que soit clos en un moment l'homuncule dans la bouteille. Catareux, il étreint la nuit, fille de la belle au bois dormant, fille de la galloise charnue, du mignon et de la jument. Ô amant, un renoncement absolu que ton doigt conseille préside à cet accouchement. L'homoncule dans la bouteille. Plus de vérole saugrenue, plus d'argent vif ou d'or piment. Hélène, avec sa beauté nue, intoxique le jeune homme. Ou donc tout simplement, au coin du feu, sous une treille, puis décanter modestement, l'homoncule dans la bouteille. Fleur des gitons, prince charmant, non pareil à cette merveille, offerte à votre étonnement, l'homoncule dans la bouteille. Ballade touchant l'ignominie de la classe moyenne. Croûte levée marmiteux, de Nevers, de Chartres ou de Tulle, spatal au synède piteux, couvert de galles et de pustules, ce bourgeois qui récapitule, et dont l'adre mes folichons, le quantum de votre sportule, c'est de la viande de cochon. Philistins gâteux, ce sont eux, les miteux, que chacun gratule, malgré leurs gestes comateux, leur ventre et leurs doigts en spatule. Gazons ceci de quelques tuiles. Ô Pétrone, poutin bouchon, quotidien dans leur fistule, c'est de la viande de cochon. Tous notaires galipoteux, monteurs de couilles de pendule, dentistes, avoués quinteux, tous Jabbar l'incrédule, violent, moyennant cédule, et tous, pour ne payer franchon, citent les devoirs de Marc Tulle. C'est de la viande de cochon. Ouais, mais le singe de Catulle,
Paul Gébard et Madame Chon, Nana Seib et sa montule, c'est de la viande de cochon. Balade sur la férocité d'andouille, loup-garou, strige et harpie. D'aucuns ont un mufle camard, chez d'autres le groin copie, estramasson, braquemar. On pose, lion de Saint-Marc, amphiptère, jamais bredouille, croquette aux pinces de homard, qui plus est mopiteux, l'andouille. Agresse le champ saropi, babot vêtu de poulmard, fan aux yeux clairs et malpis, cacique de Gustave Aimard, les cauchemars gouttes comard, extasier la bonne douille, mais du bricolac au jumard, qui plus aime au piteux, l'andouille. Chimère aux sables accroupis, nain cagneux suppliant le marque, du teston de la hopie, voici, malgré Pline et Lamarque, entre Suresnes et Clamart, voici l'étrange niguedouille, Frimine avec son Gallimard, qui plus aime au piteux, l'andouille. Prince, Vanneret, Jacquemart, Ferlampier, Coq, Fredouille, riflant douillé sur le trimard, qui plus aime au piteux, l'andouille. Balade mes amis de Toulouse pour les remettre en goût des friandises qu'on y sert. Du Capitole à Saint-Aubin, la ville où bon fils se gangrène est accueillante pour l'Aubin. Dans ses murs de briques, la reine, Ranaïle, jadis Suresnes. Les princes du Tranchelard brillent toujours en cette arène. On mange du veau chez Allard. Foin du Pêcherau Maugrabin, des sterlets du Volga, du Rhin, de ces grosses qu'offre un larbin, et des tracobons de l'Ukraine. Repas sur l'huître de Marraine, sur l'huître pareil au mollard, sur la banane et la migraine, on mange du veau chez Allard. Vient le puceau coquebin et la méritrice foraine. C'est gentil l'ordre du bain. Et Chérubin et sa marraine, il sied que la jeunesse apprenne à conspire roi et collard. Parmi les coupes de Suresnes, on mange du veau chez Allard. Prince trop gravé de murène, ce maître que sinistre à l'art, des ragoûts à l'huile de frêne, on mange du veau chez Allard. Balade pour se conjouir avec le petit centre. Tout renaît, sur le tympano, sur le ficlé d'assassine, sur la peau de zèbre ou d'ânon, et sur le hautbois qui dessine, main fantasme de bécassine. Hurlons, tel Pompignan le franc, tel un buteur dans sa piscine. Le commerce des veaux reprend. Palme, discours et gonfano, tricolore, oh la capuchine, que
porte au creux de son fanau. La mairesse chère hallucine. Elle est bovine, elle est porcine, elle raffole du hareng. Son époux la nomme Alphonsine. Le commerce des veaux reprend. Babouiné comme guenot, ce préfet chauve nous bassine. Il parle, je crois, de Zénon et déclame un vers de Racine. Pour le guérir, quelle racine, quel baisoir malodorant. Dis-nous, pasteur, quelle vaccine le commerce des veaux reprend. Prince, notre soula est grand, posé devant claire fascine, belle spatule vervicine, le commerce des veaux reprend. Balade sur le propos d'immanente syphilis. Du noble avril musqué de lilas blanc, ardeau paillard ne chôme la nuitée. Mâle braguette et robustes élans, garde au bois pucelle à mignoter. Jouvence et trame nazie la galetée, et doux combat pâme sur les coussins. Ton flanc menu, Bérangère et tes seins, jusqu'au temps que vendange soit mère. Or, dans ces jours lugubres et malsains, amour s'enfuit, mais vérole demeure. L'ambassicoette, noir net trop collant, cherche, par le carrefour, sa pâtée. Nourrit, Vénus, les mornes écoglants. Cependant que ma truldosité ouvre cafard la porte assermentée. Las, nonobstant bout de rucher vaccin, durable ennui croît des plaisirs succincts. Au bord du Guadalquivir et de l'Eure, il faut prendre conseil des médecins. Amour s'enfuit, mais vérole demeure. Main prurigo végète sur vos flancs, l'humeur péquante à votre chair gâtée, jeune héros des entretiens brûlants. Que l'hydrargire Iliade empotée, lave ce don cruel d'Épiméthée, robe par lui chez les dieux assassins. Vivez encore pour tel joyeux larcin, Priapus vous garde la malheur. De Bableska, déjà, des Rossins, amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Prince d'amour que fêtent les buxins, imitez la continence des seins. Mousse d'or, égravé, la chante pleure, de Valentine aux trécheurs de vos seins. Amour s'enfuit, mais Vérole demeure. Balade du marchand d'Orvieton. Voici la rue Le Plantain, le jus de taupe et la merdoie. Voici la graisse de putain, le cloporte, le verre à soie, et le bol que Fagon emploie. Si la bête du Gévaudan, écho le fiel de la Baudroie, voici les pieds de Péladan. Reniflez un peu, ni le teint, ni la peau d'Espagne se choix, l'orgueil ducal d'un blanc éteint, ni l'ombre, ni l'huile de foie que l'Islande à Barès envoie, ni tes narcisses irridants. Oh, Hymen offre tant de joie, voici les pieds de Péladan. Quel charme ignoré du bottin envoûte l'amoureuse proie, ni beau l'a dit à Trissotin. Donc, lâchez un peu la courroie de votre bourse et que l'on moille, pour que Bachelette, son dame, livre au mage le petit toit. Voici les pieds de Péladan. Prince d'Elseneur ou de Troie, fuyez l'œuvre d'Adolphe Adam. Mais c'est bon que je déploie
voici les pieds de Péladon. Ballade pour s'enquérir du sieur Albert Jounet. D'où vient ce thaumaturge pour les vieilles gaupes claudicantes de Stockholm ou de Visapour ou de Nancy que tu fréquentes? Barras aux lèvres éloquentes, sort-il de Tarbes ou de Java? Place-t-il du vin, des toquantes? Jounet Pochard, Diadeva? A-t-il, un soir de Yom Kippour, envoûté le bouc aux bacchantes, et sous les gibets, à Rasport, Yorick, fané de Visicantes, et Gremoine et des Acantes? Quel Brahmaputra l'abreuva? Quel libre Folmiche? Quel Lialicante? J'en ai pas char, dit Adéa. Le cône, l'archiluth, le tambour, me gisent toutefois et cante. J'ai pas puce, lui dit. À rebours, saignait ses tempes coruscantes, de fleurs, marquises et pacantes. Même, octroyer quelques lava, ce bon zeni des cruscantes. Je n'ai pas char, elle y a des va. Ça en est beau, puisque tu décantes, le scafignon cher à Siva, des grises en ses odeurs piquantes. Je n'ai pas char, dit Adéva. Balade des balades. Tel Macrobe, ce doux gaga, déjà trop mûr pour Proserpine, tel Nanasaïb Calaga, la béate chauve et rupine. Tancrède, Marseillais, opine et propage ce rythme con, en grosse comme une lapine. Tancrède machin est un sot. La balade, ô cieux, quel zinca, celui qui plante cette épine, point n'a besoin de seringa, de violettes cisalpines. Tancrède à la face poupine, il estime la mer piquant. Le mouche fuit quand il jaspine, Tancrède machin est un sot. Les fleuves Amazon au Volga, Danière à l'île Philippine, quel primate se distingua, plus que Tancrède dans la rapine, oraculaire et turlupine. Que garder soit-il du boucon, de l'arsenic, de l'atropine? Tancrède machin est un sot. Prince, dont l'engeance vulpine craint les dogues et le faucon, besogne de rue, mange et popine. Tancrède machin est un sot. Ballade cacorim de l'harmonieuse vicomtesse. Au chant des luttes et du quinor, Gabriel, tout en or, épelle, ô combien soif ténor. La séquence et l'hymne est si belle. Tout près de lui, sur l'escabelle, un marlot de chef des munis répond amen, tandis que belle, Madame veuve Branzini. Quadragénaire mitine, oh, elle est vicomtesse et rappelle, quant au chlorose, Gévanor, comme figue mûre qu'on pèle, comme raisin dans la coupe, elle, secrète un mécus infini, à l'odeur des pieds Isabelle, Madame veuve Branzini. Dans Bullier, où sont les canards, au Gobelin, à la chapelle, ses yeux trouvent le Kohinoor, et le reste,
non du tout un bel, pain d'atis, mais avant si belle. Pour ce elle j'eus en main garnie, la tresse ci devant Colombelle, Madame veuve Branzini. Prince, ton maître de chapelle, préfère Bach à Rossini, mais vers l'inflammatus, compelle Madame veuve Branzini. Ballade confraternelle pour servir l'histoire des lettres françaises. Orsus, venez, j'en ai plume de cordes. Pauvre d'esprit, cacographe, soirée. Blavet, meilleur dont la tripe déborde. Chansor égal au poitre à sang affreux. Et Wolf, le nuque, et Mermex, le lépreux. Montrez-vous sur les foules étonnées. Cabot, Sagouin, lécheur de Périnée, Atelier de Porta, voici Daudet, formé des cœurs et des pannes athénées. C'est mes rois qui torchent le bidet. Toi qu'un Dieu fit, en sa miséricorde, imperméable au style, gros foireux, qui des duels aime le seul exorde, âge Albert, comme un fessier plantureux, haut le cap, marche à l'ombre de ses preux. Sous les fanons lances adornées, Albert Delpy, louche des deux cornets, et Jean Rameau, très innocent baudet, clame des vers pour 2 ou 3 guinées. C'est mes rois qui torchent le bidet. Monsieur Papus, qu'il ne faut pas qu'on morde, faut voir la lune aux pentes généreux. Ave, Drummond, sous une chemisarde, le péladan et ses pieds butyreux. Item Sarcé, du genre macareux. Paul Alexis, en phrase pétournée, mène à Lesbos le goton suranné. Noël, messieurs, Noël devant cadet. Peptone des gastralgiques dîners. C'est mes rois qui torchent le bidet. Prince fameux chez les momentanés, soldat que son régiment éludait, compilateur de sang macaronné, baron aussi, depuis quelques années. C'est mes rois qui torchent le bidet. Si tu veux, prenons un fiacre, vert comme un champ de hautbois. Nous ferons le simulacre des gens urfs qui vont au bois. Les taillés sont pleins de sources, fraîches les parasols. Viens, nous risquerons en course quelques pièces de sans sol. Allons-nous-en, l'ombre est douce, le ciel est bleu, sur la mousse, Polyte mâche du veau. Il convient que tu t'attifes pour humer, près des fortifs, les encens du renouveau. Dîner champêtre, entre les sièges où des garçons volontaires entassent leurs chalands parmi les boulingrins. La famille fait ça avec des airs sereins, discute longuement les tables solitaires. La demoiselle a mis un chapeau rouge vif, dont s'honore le bon faiseur de sa commune. Madame Fessard, un peu ramassée brune, porte une robe loutre avec des reflets d'ifs. Enfin, ils sont assis,
et le père commande des écrevisses, du potage au lait d'amande, toutes choses dont il rêvait depuis longtemps. Et dans le ciel, couleur de turquoise fanée, il voit les songes bleus quand ses esprits flottants a fait naître l'ampleur des truites saumonnées. Oui, ce qui fait que l'ancien bandagiste renie le comptoir dont le faste à l'échelle est passant, c'est son jardin d'Auteuil où, veuve de tout encens, les ignares ont l'air d'être en tôle vernie. C'est là qu'il vient, le soir, goûter l'air à Ramal, et, dans sa rocking chair, en veston de flanelle, aspirer les senteurs qui penchent sur Grenelle, les fabriques de suif et de noir animal. Bien que libre penseur et franc-maçon, il juge le Dieu propice qui lui donna ce refuge, où se meurt un cyprin émis la pièce d'eau, où, dans la tour mauresque aux lanternes chinoises, tout en lui préparant du sirop de framboise, sa demoiselle chante un couplet de Nadeau. Barcarolle. Sur le petit bateau-mouche, les bourgeois sont entassés, avec les enfants qu'on mouche, qu'on ne mouche pas assez. Combien qu'autour d'eux la Seine regorge de chiens crevés, ils jugent la brise saine dans les biancos rêvés. Et mesdames leurs épouses, plus laides que des empousses, affirment qu'il fait grand chaud, et s'épaulent sans entrave à des Japonais, très graves, dans leur complet de gotcho. Hydrothérapie. Le vieux monsieur, pour prendre une douche ascendante, a couronné son chef d'un casque d'Hidalgo, qui, malgré sa bedaine ample et son lumbago, lui donne un certain air de famille avec Dante. Ainsi ses membres gourds et sa vertèbre à point traversent l'appareil des tuyaux et des lances, tandis que des masseurs tout gonflés d'insolence frotte aux gants de crin son dos où l'acné point. Oh, l'eau froide. Oh, la bonne et rare panacée, qui, seule, raffermit la charpente lassée et le protoplasma des sénateurs pesants. Aussi que, dans la rue, au sortir de sa douche, le vieux monsieur qu'on sait un magistrat farouche tient des propos grivois aux filles de 12 ans. En Israël, la tribu Salomon du faubourg Saint-Antoine, autour du Père Langue, brocanteur vénéré, canoniquement rompt l'azime consacré et biberonne à s'en crever le péritoine. Tous bien honnêtes, les Judites, pleines de foi,
Dans un garni voisin sèchent les militaires, et leurs mâles, par les urinoirs solitaires, sur des chrétiens paillards vengent l'antique loi. Ah, ce soir, comme il est écrit au Lévitique, ils ont baffré l'agneau sans tache en la boutique, des ponts-lorgnettes et des clous des assortis. Et à l'œil trôné circonflexe, au teint piche, avec les femmes, le bétail et les petits, chantent le sabbat qui rogne à leur prépuce. Quartier latin, dans le bar où jamais le parfum des brevets ne dissipe pas l'odeur de vomi qui la navre, triomphent les appâts de la mer cadavre, dont le nom est fameux jusque chez les rois. Brune, elle fut jadis vantée entre les brunes, tant que son souvenir au Vauxhall est resté, et c'est toujours avec beaucoup de dignité qu'elle rince le zinc si détaille les prunes. Ses causes, son cabaret s'emplit le soir de futurs avoués, trop heureux de sursoir quelque temps l'étude inepte des digestes. Des valaques, des riverains du fleuve amour, s'acoquinent avec des potards indigestes qui s'y viennent former aux choses de l'amour. Musée du Louvre. 5 heures. Un gardien en manteau vert, joyeux, de s'évader enfin d'au milieu des chefs-d'œuvre, expulse les bourgeois qui ahurient la manœuvre. Et les rouges yankees écarquillant leurs yeux. Ces voyageurs ont des waterproof d'un gris jaune, avec des brodequins en allée en bateau. Devant Rubens, devant Rembrandt, devant Watteau, ils s'arrêtent pour consulter le guide jaune. Mais l'antique ficelle au turban de vizir, impassible, subit l'attouchement du groupe. Ces Anglaises où des licanes viennent moisir, ondulent vers le sol, car, sur une soucoupe, elle se penche pour fignoler à loisir les noces de Cana qu'elle peint à la loupe. Place des Victoires. Les femmes laides qui déchiffrent des sonates sortent de chez Erard. Concert terminé, et sur le trottoir gras, elles heurtent Priné, offrant ou plus offrant l'or de ses fausses nattes. Elles viennent jouir la Dislas à la poing, pianiste hongrois que le Figaro vante, et en se disant du mal de leur servante, elle tranche un cas douteux de contrepoint. De messieurs résignés à qui la force manque, les suivent, prouvant de leur chef déjà mûr, qu'ils eussent préféré le moindre saltimbanque. Leur silhouette court, falotte, au ras de mur, cependant que Louis, le vainqueur de Namur, s'assomme à regarder les portes de la banque. À Marie,
Est-ce une cangue? Est-ce un carcan qui lui tient le col de la sorte? Est-ce une peau de bête morte, son collet de vague astrakhan? Elle parut au monde quand Monsieur Chavrol sortait de page, et la laine qu'elle propage mettrait en fuite le grand camp. Pour le magiard et le cacique, elle teignit sa hure ainsi que l'or grisonnant de ses cheveux. Tel est Maquignon, dans les foires, à force de visigatoire, maquille un bidet morveux. Courage. Claudie XIV ayant découvert qu'il existe des comtesses ailleurs qu'au roman de Balzac, a chaussé des gants paille et revêtu le frac. On le prendrait, tant il est beau, pour un dentiste. Jadis prêteur, expert à triturer les bois, il rêvait, dédaignant le nom d'apothicaire. Des in-folio connus des psales au Caire, et ses dormirs furent hantés par les kobolds. Maintenant, l'œil féroce et la bouche crispée, il récite devant l'indulgence atropée des vieilles dames aux appâts gélatineux. Et, surprenant effet des rimes qui la collent, nonobstant la rigueur des corsets et des nœuds, sa voix fait tressaillir tous ces baquets de colle. Sur champ d'or. Certes, M. Benoît approuve les gens qui ont lu Voltaire et sont aux jésuites adverses. Il pense, il est idoine aux longues controverses, il déprise le moine et le thériaki. Même il fut orateur d'une loge écossaise. Toutefois, car c'est légitime, croit en Dieu. Le petit Benoît, voile blanc, ruban bleu, communia. Ça fait qu'on boit à main et litre à 16. Chez le bistrot, parmi les bancs en poigré, le billard somnolent et le garçon vautré trônent la pucelette aux gants de philocèle. En Benoît qui s'émèche et tourne au calotin montre quelque plaisir d'avoir vu, ce matin, l'hymen du fils unique et de sa demoiselle. Centimes. L'œil varon et le nez de pustules fleuries. Sous l'effrayant amas de son bonnet à coque, le buraliste, au seuil de l'odorant abri, exhale sa douleur en morne soliloque. Injuste sort, devant cet odéon banal, mais faudra-t-il, sans cesse, aux heures taciturnes, offrir au vieux monsieur des carrés de journal? Oh Casimir, tandis que sonnent tes coturnes. Moi qui connus Ponsard et fus scribe, au regret, dois-je rincer l'amphore où le client s'épanche, malpropre les bourgeois autant que des gorets, et cueillir ma boubouille au fond des lieux secrets, sans connaître jamais l'espoir d'un beau dimanche? Dieu, que ne suis-je assis à l'ombre des forêts? Rue de la Clé. Coucou.
Coco dit tape à l'œil, professeur de savate, camelot et dompteur de caniche, ayant, sur quelques pentes aussi lourdeaux que flamboyants, prélevé le mouchoir, la bourse ou la cravate, et dans les fers. Le désespoir règne parmi, tant d'épouses qu'il a servi à sa conquête, et ces dames du Chabanais font une quête, pour que soit d'un peu d'or son courage affermi. Mais, enclin au repos que lui fait Pélagie, le petit homme, anémie, se réfugie près des conspirateurs dont brille cet endroit, et, fier de ressusciter les mégots qui l'impètrent, chez les poètes et chez les docteurs en droit, il savoure l'orgueil de voir des gens de lettres. Initiation. À Saint-Mandé, parmi les badauds hésitants, le cornac loue avec pudeur sa marchandise. Une Vénus d'un poids énorme et, qu'on le dise, montrée aux hommes seuls de plus de 18 ans. Des militaires, des rustiques entre deux âges, pénètrent, soucieux du boniment complet, sous la tente où, massive et fidèle aux usages, la dame, en tutu rose, exhibe son mollet. Seul, le potache ému de cette place mature, gigantale, pour voir des pieds à la ceinture, allonge un supplément dans le bassinet gras. Et tandis que, penaud, vers l'estrade il s'amène, d'un accent maternel et doux, le phénomène lui dit « Tu peux toucher, monsieur, ça ne mord pas. » Complainte en forme d'élégie, touchant l'absence de métal, par quoi l'auteur est incommodé. Je suis nu comme un sans chemise, qui n'aurait pas de suspensoire, hélas, et je manque de mise pour bluffer ou poker le soir. Les demoiselles incongrues qui, dans l'espoir de faire un vieux, stationnent au coin des rues, sur moi ne jettent plus les yeux. Pour moi, le veau mis en squelette, et les gargotiers irrités enguirlandent sa côtelette d'un cresson d'incivilité. Ces Bordeaux auxquels tu veux croire, explorateur des tours Eiffel, n'abreuvent plus ma triste poire, et j'y me refuse du sel. Vous qui jamais ne vous privâtes des luxes les plus onéreux, qui buvez des copaïvates pour vos accidents amoureux. Ô Philistins de toute robe, économistes et cornards, dites, quel océan dérobe le clair lingot parmi les nards, où se cachent les effigies qui, sur des écus variés, constatent les pathologies des potentats avariés, où les républiques augustes, mais à poil, inscrivant des lois, sur l'or des louis d'or, très juste, quand arrivent les fins de mois. Dis, ne sais-tu, Clément Cisor, dont les fleurs auraient eu le don de réjouir Ichthyosaure, estomaqué Iguanodon? Et toi, Sarcé, Bedenvaste, recteur de tous les Odéons, Sarcé, ton Apollo dévaste, l'âme des vieux accordéons. Le saviez-vous, honnête, le maître, toi, Jean Rameau, qui fait des vers, pentamètre dans chaque mètre, comme toi marche de travers? J'irai, fils en Patagonie, chercher ce ringol, oui, j'irai, sur la grande mer infinie, car mon crédit est délabré. Et je préfère vos aguets, anthropophages batailleurs,
aux réclamations pégées, des mastroquets et des tailleurs. Intimité. Or, Marfa Bableska trônait en robe verte. C'était bien peu de temps après la découverte du téléphone et des pastilles Gérodel. La Marfa paraissait un sujet de bordel. Ce néanmoins, et faisant trêve à leur tapage, les pessimistes et les rimailleurs, quelle page, ornaient ces vendredis tumultueusement. Les Marfa qui goûtaient des monceaux d'agréments popinaient au barin luxe cardinalis. Elles dormaient sous des tapis de haute lisse, et le Michet, qu'il fût Falstaff ou bien Hotspur, trouvait, sous sa toilette, un bidet d'argent pur. On le payait 3 francs, jusqu'à 4 même. Pour un tel prix, Fanchon qui d'aventure même fréquenterait avec le plus obscène juif. Les bottes de la dame étaient pleines de suif, et le beurre inondait ses épinards. On dit que, pour le rein affaibli du magistrat sadique, et le contentement des chanoines pensus, tel flagellant secret par ses mains était su. Pianiste saut du doigt, que chacun gifle, pour l'amour d'elle eût assumé quelques mornifles. Nonobstant les garçons du café roi, Baju, le stupide Baju qui dit « j'y joue, jus ». C'est Anatole, si Baju, que l'on encense, tripédiait, affolé de concupiscence, quand elle éructait sur un chaudron de Gaveau. C'est pourquoi j'écris l'art d'accommoder le veau. Stance pour le nouvel an. La belle dame de Paris trottine pour le brouillard gris. Du matin, pas de souris. Son manchon de l'autre ou d'hermine, sur son nez rose, elle chamine, d'une façon leste et gamine. Le trottoir est un lac gelé, où son talon ensorcelé semble le papillon sur le blé. Point de tour ni de fanfreluche, mais pour braver les coqueluches, la gamme sombre des peluches. La voilette rouge, sur ses cheveux d'avoine mal lissés, mais des tons de pourpre foncé. Les climènes et les herlines, sur les potiches insolines, du même air croque des pralines. La printanière blondeur, de sa gorgerette à l'odeur, amène de l'iris powder. De son fin museau de balette, rit à souhait pour la palette, de fragonneur ou de Willette. Depuis le gymnase, où renaît chaque soir Monsieur Georges Jeunet, jusqu'à Peters, on le connaît. Les hommes graves, par centaines, gantent leur plus belle mitaine pour escorter ses prétentaines. Et, surgissant de ses doux, ce vieux coureur de Guilledou, le soleil vient baiser son cou. Or, cette dame qui s'avance est celle qui, pour redevance, nous apporte deuil ou chevance. Au guilan neuf, le haut en fleurs de Christmas à la chandeleur s'épanouit en sorceleur. Les rois des terres levantines, au porcheron chante matine, et chuborne les valentines. La bûche flambe, au guilan neuf, tel un oisillon de son œuf. L'heure s'échappe. 3, 6, 9, 12, et la flamme ranimée, à travers la rose fumée, exhale une âme parfumée. L'espérance donne du corps, et, sur l'acier qui vibre encore, fait teinter son cothurne d'or.
Oh, madame la jeune année, par vous me soit encore donnée une fleur de ma fleur fanée, pour avoir repos et soula, faites germir mon cœur las, le regard des premiers lilas. Le limaçon, plein sénescence de lumière d'argent accule, la glauque vision des possibilités, où s'insurgent, par telle phrase abritée, les désirs verts de la benoîte renoncule. Morsure extasiant l'injurieux calcul, voici l'or impollu des corolles athées, choir sans trêve, néant des sphinges galatées, et vers les nirvanas, au lit, ton recul. La mort est un vainqueur loyal et redoutable. Au vénéneux festin où Claudius s'attable, un bolénage en la sourire des bassins. Mais, tandis que l'abject en fiction expire, éclos, nouvel orgueil de votre pourpre, au sein, le lys Ophélial orchestré pour Shakespeare. Virgo Fellatrix, chasuble des apostoles, dans le cristal incendié, flamboie, un cœur supplicié, attends, vierge, que tu t'extoles. Dors fin, la lune, sous ton pied, aux accents des luttes, des citoles, l'ange, saint de saintes étoiles, chante l'amour, ô Philae, canonique, mystique, unique, hors du triptyque, ta tunique verse l'âme des paradis. Toi, la pudibonde, sans nul macule, j'ouvre là le nul des ostensoirs où tu splendis. Distique mou, la chauve-souris, à l'aile brune, danse grotesquement sur la lune. Galope le lièvre, la rainette, verte pousse un nid de clarinette. Et, dans les fragrances du silence, la nuit aux cheveux d'or se balance. Rose de balsam attifé, l'abricotier bleu t'est décoiffé. Ton ventre, le nénuphar absinthe, a pipé ma chair comme une scène, et je chois sur le gazon des sentes, oh les défaillances lactescentes. Le chiroptère à l'aile indécise, puis la nuit où Célène est assise. Dormir, le lièvre, en des champs d'ivraie, lamente la sorcière et leurs frais. Moi, tout seul, comme l'eau non crotale, mes bibles extase digitale. Parabase symbolique, dans la manière des plus accrédités rimeurs de ce temps-ci. Pour un exode gagaïque, nous nous embarquerons là, jonque de plates mosaïques, sur l'étang vert du ton de là. Trombone fauve, à coulisses, pleure l'hymen du nénuphar, et les délices des lisses. Innocence, oh le premier phare, les brixades à la turquoise,
l'occidentale splendeur, tour chinoise, rive narquoise, montée de chêne noir de verdeur. La lune, lui, hors de sa cage, l'ibis qu'on écrit Minator, puis le sinistre marécage, hanté du noir bombinator. T'es dans la vasque où la cusquite mire ses pistils gracieux, le croissant d'or fin répercute la courbe exquise de tes yeux.